Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube thiab Facebook no na yom. Nyob zoo tag nrho rau nej txhua leej txhua tus na, thiab nyob zoo rau cov niam cov txiv uas tsoom saib sawv daws na yom. Nej cov caum kuv ua ntu zus na, hnub no ces kuv tuaj mus cog qos nplooj ntses na, ntuj los los nag tag peb no ces yog tuaj cog qos nplooj ntses na yom. Cov qos no ces yog cov noob qos ob noob i, kuv pais ua nkauj sua zog na, kuv pais ua nkauj sua zog tog cov noob no ces twb muab cia ntev ntev no ces nws twb qhuav qhuav thiab nws twb pib tuaj kaus na. Twb pib ua tus kaus liab liab ntawm no lawm no ces yog tuaj muab cog tsuag tag rau mam li mus noj peb caug na. Ib tsam ces cov qos no nws ho qhuav tag no ces ho nkim kuv lub zog mus ua tau cov no noob no los tsis cog ces muab cia qhuav tag thiab no na yom. Ces kuv yuav tuaj muab nws cog na, nws twb ua kaus na. Muab cia rau tom tsev ces nws twb pib yuav ua kaus mus lawm ces tsam tseg ntev ces nws ho tsis zoo nkauj no na yom. Ces hnub no kuv tuaj muab nws cog, tuaj muab nws cog na, nej caum kuv thiab peb cog seb tag cas na, ib hnub seb cog tag npaum cas na yom. Thiab seb kuv qhov teb no ib qho me me qais nyuam xwb, tsis muaj teb cog ces cog tej qho me me qais nyuam no xwb seb cog tag pes tsawg hnab noob na. Nej caum kuv thiab los peb cog qos. Hnub no ces kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd tuaj thiab na, tab sis ib qho teb me me es los muab pas ob peb leeg cog na. Peb ob peb leeg cog ces ob niag tuaj cog ob niag li na yom, ho kuv tuaj cog kuv qhov. Ib leeg cog ob hnab noob, tsis muaj noob ces peb mus ua zog ces tau plaub hnab noob na. Plaub hnab ces lam muab cog rau tau ua noob, txawm tias tsis txaus yus muag no los cog kom tau ua noob na yom, cog kom tau ua noob na, tsis muaj teb li ces lam cog me me li no na. Lam cog me me li no kom tau ua noob es seb tias ob hnub muaj teb no ces mam ho cog dua na. Yus tsis muaj teb ces thiab cov teb no nyob tsis ze kev ces cov qos no hnyav hnyav ces thauj tsis tau na. Tsis muaj txiv neej ces thauj tsis tau ces lam cog me me xwb, tsam ob peb hnub ces yus tsis muaj txiv neej ces yuav thauj tsis tau na yom. Thauj tsis tau pais muag thiab tsis muaj tsheb toj ntej ces ho thauj tsis laib mus muag na, ntim rau hauv lub khaub hnab na. Ces mus ev ces mus cog na, nej nrog kuv thiab peb mus cog na yom. Cog qos ces tes los av li na. Nej nrog kuv thiab peb mus cog na, saib kuv cog na. Los caum kuv thiab los saib kuv cog qos na. Lub tso no ces qe zuj hlo thiab. Saib kuv cog qos na yom. Kuv pais cog qos na, tsis muaj leej twg rau ces ev lub hnab na, ev lub hnab no ces ke na. ntawd twb muab ncaws tag na yom, ncaws tag no tiam sis mas nim no kuj tseem tos tag no yom, tsis tau ncaws na. Tos tag no tsis tau ncaws no ntawd ces ziab qos tag ces twb muab ncaws tag lawm tab sis mas no ces zoo nkaus tsis tau ncaws xwb. Lam tso rau seb li cas na. Tsis muaj teb ces cog rau qhov tsis foom koob hmoov no tej zaum kuj yuav tau thiab na. Cog qhov sab tshaj, sab tshaj plaws na. Tib neeg xwb ces sab kawg nkaus li na. Cov phooj ywg na. Coj los ze, kuv coj mus deb puag tim ces kuv tsis hais lus nej tsis hnov. Kuv yog ib neeg tawv hws tshaj plaws no yom, ces kuv ua hauj lwm ces kuv tawv hws tshaj plaws na, kuv tawv hws tshaj plaws. Ib ce los nplaj nplawv ho ntsej muag los tawv hws lug na. Ces yog li yus tawv hws no mas sab yus na yom. Tawv hws no mas tawv ib ce hws tag mas yus dag zog tau tag, sab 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 yus tab sis mas cov neeg tawv tawv hws no mas tsis tshua muaj mob. Yog tsis tshua tawv hws mas muaj mob na. No twb yog tias tsis muaj mob lawm na. Yog Vajtswv hlub hlub, Vajtswv tsim tau yus tsis muaj mob, yog tias tseem muaj muaj mob li niam hluas nkauj Sua thiab kuv me nkawd ces sab cuag. Los mloog nkauj ua si na, kuv kev coj qos kev los nrog nej tham ces kuv ua qeeb qeeb kawg. Nyob zoo na, los peb noj su ua ke na. Tsis muaj ib si noj ces noj paj tsawb ntxuag na. Ua tsis muaj riam xov pob cov tsoo. Thaiv nyab tau yeej pov tsis. Noj paj tsawb ntxuag na, tsis muaj tsis noj mov na yom. Tsis muaj riam phua ces dab laug muab tsoo. Dab laug muab tsoo. Noj paj tsawb me ntxhais. Tej me nyuam noj paj tsawb na, noj paj tsawb li. Noj paj tsawb na, me Naj na, me Toov na. Noj paj tsawb ntxuag mov na. Qab, qab nyob yom. Thiaj pom koj noj tau no, noj tsis tau li. Kuv twb noj tsis tau, kuv thiaj tuag kuv lam noj. Tsis noj tiag yuav tuag tiag a. Nkaus twm pem dhia, dhia ploj pem hav lawm. Yus twm yus nyuj mas nyuj twm dhia ntawd mas yus mas ntshe nplaim laus li. Noj tiag yuav tuag tiag lam noj thiab noj. Tej thaij cov teb qos ko muab thauj nyoo nram liab qab tsaug yom. Lawv yog xoob cov. Noj paj tsawb. Xoob cov, cas cov ntawm qaum tsev ho pum xeeb luaj luaj quav nroj. Qaum tsev yog xeeb cov. Cov khob tag mas xoob koob cov no. Ntiav los ua xwb no yom. Cas cov Hmoob Tau mus noj nqaij tsheb nqaij ci, twb tau noj nqaij tsheb nqaij ci tseem nco lub neej noj paj tsawb thiab ne yom. Yom, lawv lam dag nqaij yom, lawv lam hu nkauj nqaij yom. Nej mus tau nej zoo tsis muaj twg lam nco lub neej noj paj tsawb mus teb ev kawm. Noj nqaij ntses nqaij pham les. Cas tsis muaj tus dej muaj ntses peb mus noj ntses ib zaug na. Hais twg? Ib zaug yom. Tej no nej tsis mus he, mus kom lawv peb mus cuab ib zaug noj. Tus dej lawv puas pub cais kom ho tsis cais na. Twb muaj ntxhee ces muaj chaw cais yom. Lawv twb tab sis nqa puas pem ub. Mus ua leem tab niaj hnub mus ua zog hab yom. Niaj hnub mus cov ua zog ces xav xav kev. Mus rau teb, mus pom zeb zus nrog koj hov, pais mus rau teb. Hôm nay đi làm ngày mai về nhà. Coj lawv los tsev thiab los. Los tsis los koj los ib txhia tab lawv cov muaj muaj nyiaj koj lawv los ntej. Zeb tsis yuav. Hais ib los rau Zeb tias Zeb qais peem, yog Zeb lawm xwb ces twb yuav Zeb. Yog mas nplua nyiaj ruam yom. Dab lwm pom. Pom. Noj paj tsawb li. Me ntxhais toov toov noj paj tsawb li. Nyaj noj paj tsawb xwb li. Peb tau peb yuag yuag los peb noj paj tsawb xwb ne yom. Kua txob ntsim qhov ncauj mob no. Txob ntsim tsis tu siab. Kua txob ntsim tiag. Tsis ntsim qhov twg ntsim kiag yuav daim tawv ncauj na. Tej zaum lawv twb tuaj ua quav nroj li ne. Noj li no thiab nyab tsis rog rog. Noj mov ntxuav paj tsawb. Thaum koj tsis xav muaj neeg thauj koj. Nyam kawm mus lub neej noj paj tsawb es thiaj es tawv ntshe lawv rhuav rhuav lawv thiaj tsis au yus. Mus lawv thiaj tsis rov los. Tuav tsis tau paj tsawb no li, cov av noj lub tshais. Noj tas thaum kawg tus nas kuv. Ntuj los nag yom. Me npuab tus qau ntshe tsis tham qhov tias yuav yuav li, ntshe muab khawb pov tseg nkim kuv nab qw. Tsis txawj cas, tus dawb paug nyob pem no saib tus dawb paug tej tsis tau lwj. Dawb paug nkawd, dawb paug nkawd hauv qab ub ntsia. Nyob cov dawb na, nyob pem no saib tsis tsuas nam tsuas tuag. Ces dawb paug ho. Koj dag. Dag. Kuv twb pom no cas txawj dag. Nyob kuv twb mus yug nyuj twb pom ne. Saib ntsoov nrad ces dawb paug. Pom daim ntaub nka. Tub no has tas dawb los mas mus qhov qos coob ntsia no, cov no qos hnub nag muaj ib daim dawb. Ub, cab tsis tshua pom qos. Cas lawv daim tim ko tseem dawb paug. Twb lawv daim ob ntaub ntev ntev es lawv tsoob no, lawv nyuam qhuav tsuav na. Phob nkawd li tsuav ntej zog ib hnub xwb ne. Lawv nyuam qhuav tsuav qab no ho coob ntsia cov tsuav ntej twg tej ntawd hab dub nciab ntawd na. Cov ntawd nws ib dub nws ua ntej os. Cov ntawd ko thaum tsis tau, me nkawd tsuav ko twb tsuav ob peb hnub ua ntej. Tsis muaj hmoo. Dab kawm hnub kuv tsuav, hnub kuv tsuav, hnub kuv twb tsuav ko ob hnub lawm mas tsuav kab, kom kuv lawv muag tas hab. Lawv muaj xe, lawv muag tsev nyob pem. Tsis qhuav qhuav kom muag xe. Lawv tej muaj hmoo lawv tej ua tsis los nag, yus tsis muaj hmoo ua thaum twg los los nag, lub caij twg los los nag. Yus twb paub tias nag los tab txhob txwm ua. Paub ntsoov nag los tab kuv tsuav. Txhob maj maj tsuav mas tsis tau lwj yom. Yog kom lwj qab mas tsuav lwj tshua, lwj dab tsi dub. Li, ob tuav paj tsawb nplaum tes os. Na, tsis noj paj tsawb na, tsis noj paj tsawb. chim. Tsis kam. Hais mov luag lawm. Tsis nqaij peb noj, noj tsis tau li yuav tuag tiag. Nuam ib tug koob vim no. Tus teb no mas ci tus os. Tiam neej no tsis tau npua noj, npua tus npua ces dub nciab no lam nyab cia. Npua tus npua. Puas noj? Noj. Kab los mov ntau lawm. Ntxhais tuaj vaj tsawb ntxhais nplaum nplaum. Nti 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 tuaj. Pom cov tauj ntxiv mas cov tsiab mas lawv zoo tuaj pub ntxiv thiab yom. Qhov pub mus. Tej zaum twb hlav loj loj ntxiv lawm. Mov liab los noj mov, pub mov nws noj thiab. Zoo dua li. Dag luaj. Nrug li pem hauv ntawd hlob vam lawv li sav. Ub, tes dab puag tus mom los mus ntub zis lawm na. Mus hloov zis thiab, ub, tam tseeb os. Ntub quv tag li. Koj yuav noj mov los Vij Toov? Nws luag ntxhi na. Noj mov qhuav dab ntse tsis mov phiab. Tag, tag, npwv, yog npwv. No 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 yus li. Koj tias mus ev nab qos no tuaj txog tsis no lawm. Tej koj xim thauj kab. Thauj thab. Thauj. Thauj tsis tau no koj tuaj. Yuav li no. Yuav qaib pw. Nqos tsis tau mov li os, noj mov qhuav, nqos tsis tau mov li os. Tsis tau mov li. Koj txob ntug mov. Mov, mov na, mov na, mov. Ncau twb siav tas os. No. Los kiag lub paus. Tus nus kwv, kwv noj mov tag, noj mov qhuav tag rov mas es kwv qau tuaj sab thiab. Kwv daj lawm tus nyab zaum, tus nus thiab ua tus nyab mob taub hau. Ai, lub laj kab piam tag no koj tau pab ua lub laj kab os pob. Los noj mov tag na, tsis muaj dab tsi noj ces lam los noj peb diav mov qhuav li no. Ces peb los sib ntsib li no na, peb mam los sib ntsib dua na. Bye bye os, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.